Os o dda, croeso i'r Oedfa'r hyn o'n braf iawn. Gweld yn gilydd a neu'r mwyaf o'r rhaid sydd gyda ni i addoli Dew gyda'n gilydd neu'n rhan gyda sy'n Grist. Ond beth yn weld yn arwen ni, mae'r gwyddiadau yn y bwrdd sgrin, dyn ni sylwch chi yn wedi at gwrgweddi yn ysfawrth sydd ar gael dros Zoom neu yma yn yr adeilad. Ac yna, mae'r gweddill wedi restru ar y sgrin i chi. Ac bythefnos sydd ar ôl nawr o'r hanner tymor yma. A rhywbeth yw bydd y mini gwersyll yn digwydd bythefnos i fori. A gobeithio hefyd cyfle i fwy ohono ni gafon ni wybod yn y groes nes ymlaen yn y flwyddyn ystod Pasg. Felly, os chi eisiau dod ar gwylio'r capel i fynd y groes, os ydych chi roi eich enwau i leri unrhyw 10 Ebrill yw'r dyddiad. Dyna'r pethau bwysig. Ydych chi'n yn dywelu, os ydych chi 2 adnod cyn i ni i wyddwio. Mi ddol bore yma, mae'r arwydd Iesu yn dod yn ostyngedig, ond mae'r gair yn dweud wrthyn ni a bydd yn dod eto mewn nerth a bydd bob ddyn yn pleddu. Y grodau yma yn actau benod 10, gorchmynodd i ni bregethu i'r bobl a thystiraethu mae hwn yw'r un a benodwyd gan Dduw yn farnwr y byw a'r meirw. I hwn a mae'r holl proffwydi'n tystio a bydd pawb sy'n credu yn ddwyf yn derbyn maddeuad pechodau trwy ei enw. Chynnydd ddiar. O'n i'n diolch i ti o ddiwyn dan sy'n bod ti yn hael iawn tuag ato ni. Ni wedi profi dy ddaioni di eto yn gymaint o ffyrdd heddi. Mwy o ffyrdd na gallwn ni i restru. Diolch i ti am ryddid, i addoli fel hyn, yn gyhoeddus. Diolch i ti am yr eglwys leol. Yn gwybod mewn ble sefyllfaoedd yn y byd, bod yna ddim ryddid, bod felly niferoedd Cristnogion yn fach iawn, ac bydd y bobl yn ffateithio'n bell iawn i gallu cwrdd a Cristnogion eraill. Ni'n diolch i ti am y fraint nawr o gael bod yma heno, ac bod gyda ni dair di yn y iaith ni. Ni'n diolch i ti am ein gilydd, ond yn diolch i ti yn fwy, bod ni'n dod nawr i agor ein Beiblau, i wrando ar y gwirionedd, nid ar ryw syniadau athronyddol, ond yr hyn sydd wir angen i ni glywed fel pechaduriaid, bod yna waredwr. Ac bod yna un, fel ni'n wedi darllen nawr, bod yr un oedd perfwydi yn pwyntio ymlaen ato fe, bod e wedi dod yn yr amser cyflawn, yn yr amser cywir, wedi dod i fynd i'r groes ac atgyfodi a cyflawni dy waith di. A trwyddo fe, ni'n dod ata ti o Dduw. Yr unig heiddiant, yr unig gyfiawnder sydd gyda ni yw trwy enw fe. Ond ni hefyd cael atgoffa, ni fynd trwy lyfr Daniel, bod ti'n fyw dros hanes i gyd ac yn codi ac yn gostw. A bod cyfan, bod hanes i gyd yn arwen i fyny at y diwrnod hwnnw, pan y byddi di'n dod eto, ac nid dod i bresed, ond yn dod ar y cwmol, yn dod i reoli, ac y bydd pob llyged yn dyweldi, ac o adlwydd, felly helpa ni, bob un ohono ni, i fod yn bobl sydd yn plygu nawr, yn plygu o gwirfodd i ti. Ac bod ni'n wir yn gallu dweud bod ti nid yn unig o werin, bod ti'n arglwydd ar y fodau. Ni'n ddod nawr i'r darn yma o'r gair sydd yn fwy anodd i ni. Ni'n gwthio nawr bydde Emyr yn profi rhyddid ac yn wir yn ymwybodol bod ti'n siarad trwy fe. Ac bod ni'n gwrando, ond yn fwy na hynny bod ysbryd i yn agor i'r glonau ni, yn dderbyn da i ti. Gyda ni nawr.
derbyn ni, mae ddyn ni beiau. Yn un o'r gynnig yn y Grist. Amen. Diolch Dewi. O'n i'n mynd i ganu emyn efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 29 yn y llyfr Emynau. Emyn o fawl Molianwn di o arglwydd. Wrth feddwl am dy waith, yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. Wrth feddwl am dy allu yn cynnal yn ei lle, drigfannau'r ddeiar isod a phresolfeydd yn e. Molianwn di o arglwydd, wrth feddwl am dy ffyrdd, yn llywodraethu'n gyson dros genedlaethau fyrdd. Wrth feddwl am ddoethineb dy holl arfeithau cudd, a'i nod i ddwy'n cyfiawnder o hyd i olau dydd. Molianwn di o arglwydd, wrth feddwl am dy ras, yn trefnu ffordd i'n gwared o rwymau pechod cas. Wrth feddwl am y gwynfyd sydd yno dy bron, i bawb o'r waredigion, nôl gadw'r ddeiar hon. A gyda ni sefyll i ganu mawl i'r arglwydd yn gilydd. Darllen efo'n gilydd o air Duw, ac i ni'n parhau i weithio'n ffordd trwy lyfr Daniel. Ac heno ni wedi cyrraedd pennod 11 gyda'n gilydd. Os chi'n cofio, nes i sôn wrthnos diwetha fod y penodau olaf yma o Daniel, maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Wrth gwrs, mae'r llyfr i gyd yn perthyn i'w gilydd, ond be fi'n golygu yw bod 10, 11 a 12 bod y llif yn redeg trwydden nhw. Mae penod 10 yn rhoi rhyw fath o gyflwyniad i ni. Ni'n clywed bod Daniel mae wedi bod yn galaru, mae wedi bod yn ymphrydio, mae wedi bod yn gweddio dros ei bobl. Yna, yn y benod, mae'n cael y weledigaeth yma. Mae'r arglwydd Iesu Grist, mae Duw y Mab yn ymddangos iddo fe ac yn esbonio rai pethau iddo fe. Ac yma nawr ym mhenod 11, i ni'n
cael falle swmp y weledigaeth. Mae yna esboniad o bethau oedd yn mynd i ddigwydd, ac yna, pan fyddwn ni'n cyrraedd pennod 12, mae'r ffocws yn symud i ddiwedd amser, a mae yna rai pethau i gloi y llyfr wedyn ym pennod 12. Felly, pennod 11, ni dal i fod nawr yr arglwydd Iesu yn siarad gyda Daniel. Dyma air ein Duw ni. Nawr, dwedaf y gwir wrthyt. Cyfyd 3 brenin arall yn Persia, ac yna bedwerydd, a fydd yn gyfoethocach o lawer na hwy i gyd. Ac fel yr ymgryfha trwy ei gyfoeth, bydd yn cyffroi pawb yn erbyn brenhiniaeth groeg. Yna, fe gyfyd brenin cryf, a llywodraethu dros ymerodraeth fawr a gwneud fel y mynd. Ond cyn gyntaf ac y bydd mewn awdurdod rhwygyr ei deyrnas, a'i rhannu 4 gwynt yn efoedd, ac nid yw ddisgynyddion. Ni fydd yn ymerodraeth fel ei eiddoedd, oherwydd diwreiddir ei frenhiniaeth, a'i rhoi i eraill ar wahân i'r rhain. Bydd brenin y de yn gryf, ond bydd un o'i dywysyn yn gryfach nag ef, yn llywodraethu ar ymerodraeth fwy na'r eiddoedd. Ymhen rai blynyddoedd gwnaant gytundeb a'i gilydd, a daw merch brenin y de yn wraig i brenin y gogledd, i selio'r cytundeb. Ond ni fydd ei dylanwad yn aros, na'i hil yn para. Fe'i bradychir hi a'i gosgordd, a hefyd ei phlentyn ar un a'i cynhaliodd. Yna fe difblygurin o'i graidd a sefyll yn ei lle a dod yn erbyn y fyddin i gair brenin y gogledd a llwyddo i'w threchu. Bydd yn cludo ymaith i'r aifft ei diwiau, a'i heilinod, a'i celfi gwerthfawr o arian ac air. Ni fydd ymosod ar brenin y gogledd am rai blynyddoedd, ond fe ddaw hwnnw yn erbyn teyrnas brenin y de a dychwelyd i'w wlad ei hun. Bydd ei feibion yn ymbaratoi i ryfel ac yn casglu mintau gref o filwyr. Ac fe ddaw un ohonynt a rhithro ymlaen fel llif a ryfela hyd at y gair. Yna bydd brenin y de yn ffyrnigo ac yn ymladd yn erbyn brenin y gogledd. Bydd hwnnw'n arwain llu mawr, ond rhoddir y llu yn llaw ei elyn. Pan orchfygir y llu, bydd yn ymfalchio ac yn lladd myrddiannau, ond heb ennill buddugoliaeth. Yna bydd brenin y gogledd yn codi llu arall, mwy na'r cyntaf, ac ymhen amser fe ddaw a byddin fawr ac adnoddau lawer. Pryd hwnnw bydd llawer yn gwrthryfela yn erbyn brenin y de, a therfysgwyr o blith dy bobl di yn codi, ac felly'n cyflawni'r weledigaeth, ond methu a wnaant. Yna daw brenin y gogledd a gwarchau ar ddinas geirog a'i hennill. Ni fydd byddinoedd y de na'r milwyr dywysol yn medru ei wrth sefyll am ei bod hedd. Bydd ei wrthwynebydd yn gwneud fel y mynd, ac ni saif neb o'i flaen. Bydd yn ymsefydlu yn y wlad hyfryd, a bydd yn llwyr dan ei awdurdod. Ei fwriad fydd dod â holl rym ei deyrnas, ac yna fe wna gytundeb ag ef a roedd o ferch yn briod mwyn distrywio'r deyrnas. Ni fydd hynny'n tycion ac yn troi'n fantais iddo. Yna fe dri at yr ynysoedd ac ennill llawer ohonynt, ond fe rydd pennaeth estron derfyn ar ei ryfig a throi ei ryfig yn ôl arno ef ei hun. Yna fe gilion ôl at amddiffynfeydd ei wlad, ond methu arna a syrthio a diflannu o'r golwg.
Yn ei le, daw un, a fydd yn anfon allan swyddog I drethu golyd y deyrnas. Mewn ychydig ddyddiau fe'i torri'r yntau I lawr, ond nid mewn cythrw fwlf nac mewn brwydr. Yn ei le ef, cyfyd un dirmygus. Os ni roddir iddo ogoniant brenhinol, yn ddirybydd y daw, a chymryd y frenhiniaeth trwy weniaeth. Ysgubir ymaith fyddinoedd nerthol o'i flaen a'i dryllio hwy a thywysog y cyfamod hefyd. Iddo wneud cytundeb, bydd yn twyllo, ac yn para I gryfhau lleied yw ei genedl. Heb rybydd meddianna rannau ffrwythlonaf y dalaeth, a gwneud yr hyn am wnaeth yr un o'i hynafiaid, sef rhannu ei hysglyfaeth a'i hysbail a'i golyd, a chynllwyn yn erbyn dinasoedd Ceirog, ond am gyfnod yn unig. Mewn nerth a balchder fe ymesyd a byddin fawr ar frenin y de, a daw ynta I ryfel a byddin fawr a chref iawn. Ond ni feddwr barhau, a fod rhai yn cynllwyn yn ei erbyn. Y rai sy'n bwyta wrth ei fwrdd a fydd yn ei ddifetha. Ysgubir ymaith ei fyddin a syrthia llawer yn gelain. Bwriad drwg fydd gan y ddau frenin yma, ac ei bod wrth yr un bwrdd, byddant yn dweud celwydd wrth ei gilydd. Ond ni lwyddant, oherwydd ar yr amser penodedig fe ddaw'r diwedd. Bydd brenin y gogledd yn dychwelyd I wlad ei hun a chanddo lawer o ysbail, ond a'i galon yn erbyn y cyfasanctaidd. Ar ôl gweithredu a yn ôl I wlad ei hun. Ar amser penodedig, fe ddawn ôl eilwaith i'r de. Ond ni fydd y tro hwn fel y tro cyntaf. Daw llongau, chytym yn ei erbyn. Bydd yntau'n digaloni ac yn troi'n ôl. Unwaith eto fe ddengys ei lyd yn erbyn amod sanctaidd a roi sylwi bawb sy'n ei dorri. Daw rhai o'i filwyr a halogi'r cysygyr ar ymddyffynfa, a dileu'r offrwm beunyddiol a gosod yno y ffieddbeth diffeithiol. Trwy ei weniaeth, fe ddena rhai sy'n torri'r cyfamod, ond bydd y bobl sy'n adnabod ei Duw yn gweithredu'n gadar. Bydd y deallus ymysg y bobl yn dysgu'r lliaws, ond am ryw hyd byddant yn syrthio trwy gleddyf a thân, trwy geithiwed ac anrhaeth. Pan syrthiant can rhywfaint o gymorth, bydd llawer yn ymuno â hwy trwy weniaeth. Bydd rhai o'r deallus yn syrthio mwyn cael ei puro, a'i glanhau, a'i canu ar gyfer amser y diwedd. Oherwydd mae'r amser penodedig yn dod. Bydd y brenin yn gwneud fel y mynd, yn ymorchesu ac yn ymddyrchafu uwchlaw pob diw ac yn cablu diw y diwiau. Bydd yn llwyddo hyd ddiwedd y llyd, oherwydd yr hyn a ordeiniwyd a fydd. Nid ystyried ddiwiau eu hynafiaid na'r diw a hoffir gan ragedd, nid ystyried un diw, ond ei osod ei hun yn uwch na hwy I gyd. Yn ei lle fe anrhydeddodd yw ceirau, ac air ac arian am meini gwerthfawr a phethau dymunol bydd yn anrhydeddu diw oedd yn ddieithwr i'w hynafiaid. Bydd yn gorfodi I pobl diw dieithwr I amddiffyn ei geirau, ond rhoi anrhydedd i'r rhai sy'n ei gydnabod yn gwneud iddynt lywodraethu dros y lliaws ac yn rhannu'r tir iddynt am bris. Yn amser diwedd daw brenin y de allan I ymladd, a daw brenin y gogledd fel corwynt yn ei erbyn, a cherbydau a marchogion a llawer o longau. Bydd hwnnw'n ymosod ar y gwledydd ac yn ei gorlifo. Daw i'r wlad hyfryd a chaiff llawer ei difa,
Ond bydd rai fel Edom a Moab a gweddill Amon yn dianc o'i afar. Ymledai awdurdod dros y gwledydd ac ni chaiff yr aifft ei harbed. Dawdrysorau aer ac arian a holl bethau dymunol yr aifft i'w feddiant, a bydd y Libiaid a'r Ethiopiaid yn ei ddilyn. Ond daw newyddion o'r dwyrain a'r gogledd a'i gynhyrfu, ac fe a allan mewn cyntharedd i ladd a dymistrio llawer. Gesyd bebyll ei bencadlys rhwng y môr a'r mynydd sanctaidd godidog, ond daw ei yrfa i ben heb neb yn ei helpu. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i ganu dyn gilydd eto, canu o'r atodiad. Rhif 12 yn o'r atodiad. Duw dirgelwch y dwyd arglwydd. Llen rhagluniaeth rhyngom sydd. Ond ar brydiau cael gepolwg ar dy ffyrdd trwy lygau'r ffydd. Un yn cuddio a datguddio y dwy ti. Wel, yn ei sefyll i ganu. Mae gennych ni weddio at y gilydd, nhw'n ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O arglwydd yn Duw, i ni wedi cael ein atgoffa yn awr wrth ganu efo'n gilydd ac yn dy air di. Dy bod ti yn dduw mawr ac ofnadwy. Roedd ti yn dduw sydd arglwydd ti hwnt un meddyliau bach ni. Ti hwnt i'n dychymyg ni arglwydd. I ni ddim yn gallu, yn gallu dyddeall di yn iawn arglwydd. Wrth feddwl am dy waith di arglwydd yn creu y bydysawd a arglwydd yn dal y cwbl at ei gilydd ac yn trefnu ac yn llywodraethu arglwydd i ni
i ni ddim yn gallu i ddeall a arglwydd yn yr adnodau ni newydd i darllen wrth weld dy rhagwybodaeth di, dy fod ti yn gwybod y cwbl. Y diwedd o'r dechrau arglwydd, ti yn gwybod pob dim ac yn reoli dros bob dim. Arglwydd, mae hynny tu hwnt i ni, arglwydd. Ac, ni'n gwybod mewn un ystod y cwbl i ni'n gallu wneud yw stopio a rhyfeddu arna ti. Dyfoli di, arglwydd. I ni ddim yn gallu deall y pethau hyn, mae'n meddyliau ni'n rhy fach. A felly ni'n dod ac i ni am dyfoli di. I ni am dy addoli di, i ni am mawrygu dy enw di. Dad, ni wedi clywed am y brenin yma sy'n cael ei ddisgrifio gan Daniel, yr un sydd yn gwrthryfelan derbyn di ac arglwydd, hyd yn oed yn tynnu lawr yr gau ddiwiau ac yn ymhyfrydu yr hyn mae'r byd yn ei addoli, nerth ag eiddo ac arian ac air, arglwydd, pan ni'n cymharu'r pethau yma gyda ti, arglwydd, maen nhw'n ddim. Does dim byd gan y byd yma i'w gynnig. Does na neb sy'n gallu cystadlu gyda ti, arglwydd. I ti goruwch y cwbl. Ac, arglwydd, i ni'n gofyn yn dy ras, neu i helpu ni i weld mwy o hyn. Ac, i dy garu di yn fwy, arglwydd. Ni'n cyffesu, Dad, bod pethau gwael y llawr mor aml yn gallu denu'n sylw ni. Ni'n cyffesu, arglwydd, bod ni'n gallu rhoi cymaint o'n amser am ymdrech, am arian ni at y pethau yma sydd ddim yn para ac sydd mor aml yn ein siomi ni, hyd yn oed pan ni'n ei cael nhw a arglwydd, maddau ni bod ni yn esgeuluso di, arglwydd. Maddau ni bod ni ddim yn rhoi'r gorau i ti o'r hyn sy'n gennym ni. Ti yn unig sy'n ei heiddi fe. Arglwydd, maddau ni bod ni ddim yn rhyfeddu fwy arna ti, ar dy natur di, dy gymeriad di, dy waith di, dy gariad di, dy achubiaeth di yn yr arglwydd Iesu Grist, a'r cwbl rwy ti wedi wneud trosto ni. Dad, i ni'n gwybod fel dy bobl bod na ddim byd gwell na hyn. I ni'n gwybod hynny, arglwydd. Ac eto mor aml ni'n anghofio. Helpa ni nawr, Dad. Helpa ni i gael rhyw ddealltwriaeth neu rhyw synwyr pellach, rhyw olwg mwy ohono ti. Ac arglwydd, trwy hynny, bod ni yn cael ein rhoi ar dan fel petai drosto ti, bod ni eisiau dweud wrth eraill am yr un rhyfeddol yma. Arglwydd, gweithio arno ni os sgwennu di fod yn dda. Dad, yn eisiau cyflwyno gweddill yr eglwys i ti nawr. Gweddio dros y rai sy'n methu bod yma. Gweddio dros ein ffrindiau ni, am teuluoedd ni, am cymdogion ni, cydweithwyr ni. Yr holl bobl hynny ni'n dod i gysylltu ar nhw o ddydd i ddydd ac o wythnos i wythnos, a arglwydd ti'n reoli dros y cwbl. Fel o'n i'n gweld nos Fawrth yn y cwrdd gweddi, does na ddim
Does yna ddim y fath beth a cyd-ddigwyddiadau, rhywbeth yn digwydd ar hap a damwain. Mae gen ti gynllun i'r cwbl, ac i ti wedi'n gosod ni yn y man lle rydyn ni, a ti wedi dod â ni i gysylltiad ac i berthynas gyda'r bobl yma o'n cwmpas ni, a ni'n gweddio wneud i'n defnyddio ni fel dy bobl o sgweli di bod yn dda. Dad, helpa ni nawr. I ni'n gweddio dros yr oedfa hon, y bydd dy air di nawr, y nerth yr ysbryd glân yn ein nerthu ni, y bydda ni yn cael ein traws newid i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. A Dad, yr un yw ein gweddi ni dros dy holl saint di, pob man lle mae dy bobl di yn dod ynghyd arglwydd, gad i dy air di fynd allan mewn nerth ac o arglwydd gweithio'n rymus yn ddeith dy bobl di'r sgweli di fod yn dda. Dad, clyw ni nawr, am ein bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni rhif 38 eto o'r atodiad. O enaid a wyt ti'n flinderog, llwybr yn dywyll o fflaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad a bywyd mor llawn ac mor lan. Trod olwg ar Iesu ac edrych i'w wyneb yn llawn. Holl bethau'r byd fe ddiflannant i gyd, yng ngoleuni ei gariad a'i ddawn. Rydyn ni sefyll i ganu.
Mae'r falle un o'r pethau sydd yn nodweddu llyfr Daniel yw amrywiaeth, variety. Chi'n dod at y llyfr a chi ddim cweit yn gwybod beth i ddisgwyl o wythnos i wythnos. Nes i gweld yn ni, mae'r llyfr yn rannu'n ddwy yn gyntaf i gyd, a hynny yw'r hanner cyntaf fwy neu lai yn narratif, yn hanes, yr ail hanner yn wahanol, yn fwy apocalyptaidd, yn trafod y dyfodol a gweledigaethau ac yn y blaen, ond hyd yn oed o fewn hynny, mae yna real amrywiaeth di bod, ond do. Rai penodau yn debyg i'w gilydd, rai penodau yn hollol wahanol, ond yn sicr dim un, sim dau penod union yr un peth ydyn nhw. A felly ni wedi gweld yn dyn ni wythnos i wythnos, mae'r ffordd i ni'n gallu cymhwyso'r pethau, mae'r gwirioneddau ni'n gallu tynnu ohonyn nhw di amrywio. Weithiau mae wedi bod yn gymharol syml, yn gymharol glir. Deg eraill mae wedi bod yn anoddach. Ac yna ni'n dod at Daniel 11. A na i faddau chi, os mae'ch ymateb cychwynnol chi i Daniel 11 henoedd, i grafu'ch pen a meddwl, what's all that about? Chi'n gwybod pan i fi'n paratoi i esbonio a pregethu Caerdydd, fi'n darllen esboniadau, yn darllen be mae pobl wedi ysgrifennu am y pethau yma dros y blynyddoedd, help i ddeall, ac oedd un esboniad yn gorffen fel hyn. This chapter might be treated in Bible classes. We do not see how it could be used for a sermon or for sermons. A dyn ddim yn llenwi pregethwr efo lot o hyder, falle ddim yn llenwi'r gynulleidfa efo lot o hyder heno chwaith. Nawr ni'n gwybod hyn, ond ni'n gwybod mae yna rannau o'r Beibl sydd yn rwyddach na'i gilydd i ddeall. Oedd y pregethwr enwog Charles Spurgeon, oedd e'n sôn am rannau o'r Beibl sydd fel diferion mêl. A chi jyst yn gallu cymryd nhw, a fwy na lai fel o'n nhw, maen nhw jyst yn felys. Chi ddim yn gorfod gweithio, chi ddim yn gorfod cnoi diferion mêl, chi jyst yn ei mwynhau nhw ac yn cymhwyso nhw yn syth. Ond dyw pob ran o air Duw ddim fel yna. Mae yna adrannau sydd yn anodd. Ond maen nhw werth treulio'r amser arnyn nhw. Mae'r apostol Paul yn ysgrifennu at pregethwr ifanc, neu cymharol ifanc, o'r enw Timotheus, a mae'n dweud yn dydy bod pob ysgrythyr wedi ei ysbrydoli gan Dduw, ac yn fuddiol i hyfforddi, a chyryddu, a chywiro, a disgyblu mewn cyfiawnder. Felly darperir pob un sy'n perthyn i Dduw a chyflawn ddarpariaeth ar gyfer pob math o weithredoedd da. Pob ysgrythyr, hyd yn oed Daniel 11. A beth, o'n i ddim eisiau cymryd yr opsiwn rwydd o neidio dros y bennod yma, a fi'n siŵr bysa ni'n gallu tynnu pob math o wirionedd a pob math o ddaioni a chymwysiadau allan ohoni, ond am heno, oedd oedfa bore yma'n hir, felly fi jyst eisiau tynnu un peth mas. Un gwirionedd, un athrawiaeth sydd yn gwbl amlwg yn y bennod yma. A ni wedi gweld y syniad yma o'r blaen, hyd yn oed yn llyfr Daniel, ond fan hyn mae mor glir i weld, mae weld mewn ffordd manwl iawn. Dyma hi, un pwynt. Mae Duw yn ei rhagluniaeth yn goruwch lywodraethu dros bopeth. A wedyn eto, mae cwbl o eiriau hir ynddo fe, ond mae Duw i ni'n ei adnabod ac yn ei addoli, mae yn ei rhagluniaeth yn goruwch lywodraethu dros bopeth. Mae'n Duw ni, mae achynllun. Mae wedi rhaglunio pethau, mae wedi trefnu, mae wedi bwriadu pethau.
A mae e wedi'n creu ni, mae e'n ein cynnal ni, mae'n dal y cwbl at ei gilydd. Ni wedi canu am hynny, ynddi ni, yn yr emyn gyntaf na, fod e wedi arfeithi pethau i ddigwydd. Mae e wedi dod â pethau i fodolaeth, fe sydd yn dal popeth at ei gilydd ac yn ein cynnal ni o foment i foment. A mae'r Duw yma sydd wedi raglenio y cwbl, sydd yn darparu y cwbl, mae'n goruwch lywodraethu, mae'n ben. Mae'n sofran, mae'n teyrnasu, mae ganddo fe awdurdod dros bopeth. A falle bod chi'n meddwl, wel, sut ti'n cael hynny o Daniel 11? Wel, chi'n gweld un o'r pethau sydd yn drawiadol am y bennod yma, hyd yn oed os wnaethoch chi ddim cweit deall yn union yr ystyr, yw y manylion sydd ynddo fe. Pan chi'n gymharu Daniel 11 gyda gweddill Daniel a gyda proffwydoliaethau eraill y Beibl, dyma efallai yr un mwyaf manwl ohonyn nhw i gyd. Nawr wrth gwrs mae angen dehongli, mae angen gweithio'n galed, mae angen i ni nawr wrth edrych nôl i fynd ac ni'n gallu edrych ar hanes be ddigwyddodd ac yn gallu deall, dyma oedd hyn yn cyfeirio, dyma brenin y gogledd, dyma brenin y de, dyma'r frwydr sy'n cael ei gyfeirio ato, dyma'r briodas sy'n cael ei gyfeirio ato, ond mae'r manylion sydd yn anhygoel. Mae'r bennod yma yn delio gyda cyfnod ni wedi clywed amdano fe o'r blaen. Y cyfnod yma lle mae yr Mediaid a'r Persiaid, eu teyrnas nhw yn gwanhau ac yn gwneud lle i deyrnas y Groegiad. A falle wnaethoch chi ryw synhwyro erbyn diwedd y bennod bod ni'n cyrraedd y pwynt yna eto lle ni'n clywed am Antiochos Epiphanes a drwgioni wnaeth yn erbyn pobl ddew a gweud y gwir erbyn diwedd y bennod a yn sicr erbyn pennod 12 mae'r shifft yn neidio ymlaen i ddiwedd amser, i ddiwedd y byd. Ond gallwch chi fynd nôl a darllen y bennod eto, yn beth sydd yn sefyll allan yma yw'r manylion yn dyfe, yr amrywiaeth. I ni wedi cael braslun o'r blaen. I ni wedi clywed, chi'n cofio am y ddelw yna, a sy'n oedd un teyrnas yn mynd i wneud ffordd i'r nesa. Ni wedi clywed o'r blaen am yr bwst filod yna, rhyw ddisgrifiadau cyffredinol, bras, eitha anelwig o'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd, ond fan hyn nawr. Mae'n fel petai yr ffocws yn mynd yn llawer agosach. Ni'n clywed, mae ddim mynd trwyddo fe eto, mae'n ddarlleniad hir, ond ni'n clywed yn dini am frenhinoedd. A ni'n clywed am y brenhinoedd yna yn brwydro. Chi'n cael y synwyr o y brwydrau gwahanol yma, di chi? Ac un brwydr yn llwyddiannus, un arall, maen nhw'n gorfod tynnu nôl, a maen nhw'n ail arfogi ac yn cael byddin newydd, cryfach ac yn brwydro eto. Ni'n darllen am llwyddiannau, methiannau, priodasau, cytundebau. Ni'n clywed am wledydd penodol, digwyddiadau penodol. Ni'n clywed am pobl dduw a gelynion pobl dduw. A beth sy'n dod allan trwy'r cwbl, rhywbeth, yr un peth i fi eisiau ni gymryd yr testyn yma heno, yw fod Duw yn ei raglen yn goruwch lywodraethu dros bopeth. Wel, dyw pawb ddim yn credu hynny. A dyw ddim yn syniad poblogaidd mewn un ystyr i ddweud fod Duw yn sofran, fod Duw yn teyrnasu dros y cwbl. Pan o'n i yn y coleg Beiblaidd yn astudio, yn paratoi ar gyfer y weinidogaeth, oedd yna syniad, oedd yn dechrau dod yn boblogaidd, mae fel petai ydi diflannu, gobeithio erbyn hyn. Y syniad, oedd e'n cael ei alw'n open theism. Yn siŵr bod fi wedi cyfeirio ato fe blynyddoedd yn ôl. A be oedd yr bobl yma'r open theists yn dadle, oedd, mae nid fel hyn ma Duw.
Ond nhw'n dadlau bod Duw yn ddiw agored, open. Bod e ddim yn gwybod y dyfodol mewn ffordd pendant, sicr, clir, manwl. Na, nhw'n dadlau, os oedd hynny'n wir, os oedd Duw wedi rhaglunio'r cwbl ac yn gorywch lywodraethu dros y cwbl, wel, bydde hynny'n golygu bod dim cyfrifoldeb arno ni am y ffordd i ni'n byw. A bydde fe'n golygu bod dim pwynt gweddio achos mae'r cwbl wedi benderfynu yn barod. Na, nhw'n dafod na mae Duw yn agored. Mae'r dyfodol yn ben agored. Mae yna gynllun, mae gan Duw fwriad be mae eisiau ddigwydd. Ac yn aml iawn, achos pwy yw e, achos bod e'n Dduw holl alluog, ac achos bod e'n Dduw doeth, mae'n aml iawn yn gallu troi sefyllfaoedd i gyflawni beth mae e'n dymuno, ond mae gynlluniau fe'n yn rhai bras iawn, yn hynod o feig. Os ydych rhoi enghraifft i chi, enghraifft digon sili mewn ffordd, ond dychmygwch, mae chydig bach fel os oedd rhywun yn gwahodd chi draw i bryd o fwyd. Iawn, ac mae dyn nhw gynllun, syniad be maen nhw eisiau paratoi. A maen nhw wedi gofyn i chi i ddod ar be bynnag chi eisiau i'r pryd bwyd yma. A maen nhw'n gobeithio ac yn bwriadu paratoi pryd o fwyd gyda y stwff i chi'n dod gyda chi. Ond mae'n y broblem, does? Y broblem yw, dyn nhw'n yn gwybod bod chi'n mynd i droi lan. Dyn nhw'n gwybod faint o bobl sydd yn mynd i ymateb i'r gwahoddiad. Dyn nhw'n gwybod pa gynhwysion i chi yn mynd i droi lan. Falle o'n nhw'n gobeithio neu cynllunio paratoi chicken tikka masala, ond ych chi'n troi lan efo cigoen, neu tofu, neu rhyw gynhwysion sydd yn gweithio gyda'i gilydd o gwbl, a wedyn mae cynllun nhw yn mynd o'r chwal. Mae rai pobl efo syniad yna am Dduw. Nid fel yna mae ein Duw ni. A ni'n gweld hyn mor amlwg fan hyn yn Daniel 11. Mae'n Dduw. Mi'n defnyddio'r ymadrodd yma lot achos dyma yr hyn mae Duw ei hun yn ei ddweud am ei hun. Mae'n gwybod y diwedd o'r dechrau. Nid dyfalu, nid gobeithio am y gorau, nid dyma y nod ac gobeithio allai jiglo pethau mwyn sicrhau bod ni'n cyrraedd y nod yna yn y pendraw. Na, nid fel yna mae'n Duw ni. Dyma Dduw sydd â chynllun perffaith. Dyma Dduw sydd yn gwybod y manylion. Dyma Dduw sydd yn rheoli dros y cwbl. Mae e'n gwybod pwy sydd yn dod, a pryd maen nhw'n dod. Fe ei hun sydd yn ei galw nhw i ddod, ac yn ei denu nhw i ddod. Mae'n gwybod pob un manylun am bob peth. Mae'n adnabod chi. Mae'n gwybod beth sydd yn eich cael am chi. Mae'n eich adnabod chi'n well na chi'n nabod eich hunan. Weithiau, yn y gair, mae'n rhoi datguddiad cyffredinol. Ond nid achos bod e'n dyfalu. Nid achos bod e'n caniatáu lle iddo fe ei hun i weithio o gwmpas unrhyw problemau sydd yn codi i pen yn annisgwyl fel bore yma pan doedd y cysylltiad gwe ddim yn gweithio yma ac oedd rhaid i ni ddod lan efo rhyw drefn gwahanol o'na ni ddim wedi rhaid gweld hyn. Ddim o gwbl. Dim surprises i ddim. Mae Duw yn ei rhagluniaeth yn gor-uwchlywodreithu dros bopeth. Nawr, y reswm, fel ni'n gweud, pam oedd yr open theists yma yn dadlau hyn, oedd achos o'n nhw'n teimlo bod angen iddyn nhw amddiffyn pwysigrwydd gweddi. Wel, ni wedi gweld pwysigrwydd gweddi dro ar ôl tro, ynddi ni? Mae'r Duw yma sy'n gwybod y
cwbl o'r cychwyn, mae e dal yn gwrando ac yn ymateb ac yn defnyddio gweddïau Daniel a'i bobl. Ond y bobl mae'r open theists yma, ond nhw eisiau gwarchod cyfrifoldeb dyn, cyfrifoldeb pobl am ei gweithredoedd. Wel, mae hynny yn amlwg fan hyn. Dy'r ffaith fod Duw yn rheoli a di trefnu ac yn goruwch lywodraethu, dyw e ddim yn golygu bod dim cyfrifoldeb arno ni. Na. Holl bwynt y bennod yma yw fod Duw yn gwybod a fod Duw yn rheoli dros bethau mae pobl yn dewis gwneud o'i gwirfodd. Eto, nhw ddim mynd nôl a darllen yr hanesion yma eto, ond nhw sydd yn dewis, nhw o'i gwirfodd sydd yn dewis ymladd a phriodi a cynllwynio a creu rhyw gytundebau. Maen nhw yn gwneud hynny achos bod nhw eisiau gwneud hynny. Maen nhw'n dewis gwneud hynny. Dyna yr hyn maen nhw'n ei weld yn dda. Maen nhw'n gyfrifo. Ond ar yr un pryd, tu ôl i'r cwbl, mae'r arglwydd ar waith yn cyflawni ei fwriadau ei hun. Na i gyfeirio at jyst cwbl o adnodau lle ni'n gweld hyn falle yn amlwg. Trachwch ar adnod 27. Yn dweud, bwriad drwg fydd gan y ddau frenin yma, so bwriad drwg, ac bod wrth yr un bwrdd, byddant yn dweud celwydd wrth ei gilydd, ond ni lwyddant oherwydd ar yr amser penodedig. Un syniad eto yn adnod 22, ar amser penodedig. Ac yn adnod 35, bydd rai o'r deallus yn syrthio er mwyn cael eu puro, eu glanhau a'i canu ar gyfer amser y diwedd oherwydd mae'r amser penodedig yn dod. Wedi benodi gan bwy? Wel, yr arglwydd wrth gwrs. Yr arglwydd. Mae e wedi penodi y pethau yma i ddigwydd. Ac eto, dyw pobl ddim yn gweithredu yn erbyn ei ewyllus. Na. Trwch eto ar adnod 36. Bydd y brenin yn gwneud fel y myn. Fel y myn. Dyma mae eisiau gwneud. Yn ymorchestu ac yn ymdyrchafu uwchlaw pob diw ac yn cablu diw y diwiau. Bydd yn llwyddo hyd ddiwedd y llyd oherwydd yr hyn a ordeiniwyd a fydd. Nawr, wrth gwrs, ni'n gweld yr gwirionedd yma mewn llawer o rannau o'r Beibl. Hanes amlyca falle yn yr Hen Testament yw hanes Joseph. Chi'n cofio holl bethau ofnadwy yna ddigwyddodd i Joseph, i frodyr yn ei gamdrin yn ei werthiau, pobl yn dweud celwydd amdano fe, pobl yn ei anghofio fe yn y carchar, ac ar ddiwedd yr hanes, be mae Joseph yn gweud? Ddech chi fwriadu hwn drygion ni. Dyna o'ch bwriad, dyma o'ch eisiau, dyma o'ch chi'n ei wneud o'ch gwirfodd, ond nath Duw fwriadu hyn daion. Ac yna wrth gwrs yr enghraifft gorau i gyd yw profiad yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Ni'n gweld y syniad yma'n gweithio hyn yn allan yn dyn ni. Hynny yw, oedd pobl wedi dewis ei wrthod e. Oedd pobl wedi dewis ei gamdrin a i arestio fe ar gam, a i boenyrtio fe, a poeri arno fe, a'i groeshoelio fe, a'i laddu. Bwriad, drygionus, dynol, naeth hynny, ac o'n nhw'n gyfrifol am yr hyn wnaethon nhw. Ac eto ar yr un pryd, dyma oedd cynllun Duw. Dyma oedd i rhagluniaeth mwyn ein hachych ni. Felly, yw, nid just yn Daniel 11 ni'n gweld hyn, mae trwy'r Beibl i gyd. Ond be mae Daniel 11 yn atgoffa ni, yw fod e ddim just yn wir ar adegau.
Dio ddim jyst yn wir efo'r pethau mawr, neu jyst efo stori Joseph, neu hyd yn oed efo marwolaeth ac atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n wir efo'r pethau bach hefyd. Neu jyst cyfnodau o hanes mae Duw fel petai'n ymyrryd ac yn gofalu am y manylion. Mae'n wir trwy'r cwbl. Mae'n dal i fod yn wir heddi. Mae'n dal i fod yn wir nawr. Mae'r arglwydd yn rheoli dros y cwbl, dros eich bywyd chi. Mae gennych chi gyfrifoldeb, oes, a chi'n mynd i gael eich galw i gyfrif am y ffordd i chi'n byw a'r penderfyniadau chi wneud. Mae'r arglwydd yn galw chi i ddod at o fe ac i ymddiried ynddo fe. Ac i ymddiried yn ei gynllun ni. Ymddiried bod ganddo fe bwrpas ar gyfer eich bywyd chi. Bod eich bywyd chi ddim jyst yn gyfres o gyd ddigwyddiadau, hap a damwain. Na, mae ar waith. Yn eich gwaith, yn eich perthnasau gyda'ch teulu, yn eich diddordebau chi. Y sgwrs yna gafod chi wythnos yma'r person yma nathoch chi digwydd bympio i fewn iddyn nhw. Yr hyn sydd yn digwydd yn number 10 Downing Street, yr hyn sydd yn digwydd yn yr Ukraine a gyda Rwsia, yr hyn sydd yn digwydd gyda prisiau nwy ag egni, yr hyn sydd yn digwydd pob lefel, pob sfer, mae'r arglwydd yn teyrnasu ac i ni fel ei bobl yn gallu ymddiried yn hynny. Diolch iddo. Amen. Amen. Mae'n credu mae dim ond un emyn bod ni wedi gallu dewis i orffen. Sef 59 yn y llyfr yma. Rhagluniaeth fawr yn ef. Mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaith Duw. Mae'n gwylio llwch y llawr. Mae'n trefnu lluoedd nef. Cyflawn ar cwbl oll o'i gyngor ef. Llywodraeth faith y byd sydd yn ei llaw. Mae'n tynnu yma i lawr yn codi draw. Trwy bob helyntoedd blin terfysgoedd o bob rhyw, dyrchafu'n gyson mae deyrnas ein Duw. Ei thwyllwch didew hynny yw i ni, sydd yn olau gwir. Ei dryswch mwyaf, mae yn drefen gryf. I ddaw a'i throion maen yn fian oll i ben. Bydd synnu wrth gofio pain tu draw i'r llew. Ond yn ei sefyll i gael.
ganddo i wneud yn anrheithol well na dim gallwn ni ei ddeisyfu na'i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith yno ni, iddo ef o'r gogoniant, yn yr eglwys ac yn Christ Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, beth bythoedd. Amen.